Ашьапылампылтә клуб Ерцахә анаԥырҵаз ашықәс инаркны аспортсменцәа қәҿиарала рхы аадырԥшуан Аԥсны ачемпионат аҟны. 1994 шықәса рзы ареспубликатә чемпионат аҿы Ерцахә аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. 1997 шықәса рзы аклуб иалшеит Аԥсны ахраҿа агара. 1996-96 шықәсқәа рзы аклуб қәыԥш Аԥсны иачемпионхеит. Аклуб 30 шықәса ахыҵра инарҭбааны иазгәарҭеит Витали Дараселиа ихьӡ зху Очамчыратәи астадион аҟны. Араҟа имҩаԥган 30 шықәса раԥхьа аклуб Ерцахә аҟны ихәмаруаз аветеранцәеи ареспублика ахи аҵыхәеи еицырдыруа ашьапылампыл асыҩцәеи рыбжьара аиҩызаратә еиԥылара. Уи иалагаанӡа аклуб аиубилеи аспортсменцәеи ашьапылампыл абзиабаҩцәеи ирыдиныҳәалеит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Иара убасгьы араион ахада иҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит хара имгакәа астадион акапиталтә ремонт азуразы иаҭаху ашәҟәқәа зегьы реиқәыршәара. Уважаемые спортсмены и болельщики футбольного клуба «Ерцаху», от всей души поздравляю вас с этой знаменательной датой, 30-й годовщиной со дня образования клуба. На протяжении трёх десятилетий футбольный клуб «Ерцаху» достойно выступает на спортивной арене нашей страны. У истоков создания клуба стояли известные личности: Валерий и Заур Делба. Во многом благодаря их самоотверженной работе и преданности делу «Ерцаху» смог стать локомотивом абхазского футбола, завоёвывая титулы чемпионата, Кубка и Суперкубка Абхазии. Сегодня молодые футболисты Очамчиры продолжают славные традиции, заложенные легендарными спортсменами вашего города и района. Особое место среди них занимают Виталий Дараселия, Нияз Дзяпшипа, Владимир Маргания, Тимур Жиба, Юрий Логуа, Тенгиз Логуа, Валерий Делба, Валико Цвижба, Владимир Гигава, Вадим Афиндопула, чьи имена вписаны в историю как отечественного, так и мирового спорта. Их пример сегодня служит источником вдохновения для молодых футболистов. Пользуясь случаем, находясь на стадионе имени Виталия Дараселия, поручаю главе администрации Очамчирского района составить сметную документацию по стоимости ремонтно-восстановительных работ, чтобы спортсмены имели возможность тренироваться и играть в хороших условиях. В день юбилея хочу ещё раз поздравить «Ерцаху» и пожелать клубу дальнейшего развития и ярких побед. Пусть каждый матч становится новой главой в истории команды. Основному составу команды и тренерскому штабу желаю неиссякаемой энергии, крепкого здоровья и постоянного профессионального роста. С праздником! Ахәмарра иалагаанӡа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аклуб Ерцахә акапитан Рамин Киути Аԥсны еизгоу аветеранцәа ркоманда акапитан Роман Ҳагбеи аҳамҭақәа ранаишьеит. Роман Ҳагба, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсны еизгоу акоманда акапитан, Аԥсны аспорт азҟаза Рамин Киут. Аспортсменцәа иара убасгьы аиубилеитә рыцхә рыдиныҳәалеит Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа. Иазгәеиҭеит араион аҟны ашьапылампыл еснагь атрадициа бзиақәа шамаз, араион ишалоу иаахьоу еицырдыруа ашьапылампыласыҩцәа. Анаҩс иалагеит зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшыз ахәмарра. Аветеранцәа рыбжьара иҟан зыхьӡ ареспублика анҭыҵахара инаҩхьоу аспортсменцәагьы. Аиԥылара мҩаԥысуан акыр аинтерес аҵаны. Акомандақәа рҽазыршәон амба агара. Актәи азыбжазы аветеранцәа ирылшеит аԥшәмацәа рымба ҩ-мпылк рҭаршәра. Азыбжа хыркәшан 2:0 ҳәа еизгоу Аԥсны акоманда аԥыжәара аманы. Аха аиԥылара аҩбатәи азыбжазы аԥшәмацәа ирылшеит ҩ-мпылк рҭаршәра. Ахәмарра минуҭқәак шагыз, еизгоу Аԥсны акоманда ахәмарҩы илшеит ҩаԥхьа Ерцахәаа рымба агара. Абас ала, 3:2 ҳәа асасцәа аԥыжәара рыманы ахәмарра хыркәшан. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.